Priyo dorcók, Falangor Hotá nuwa ar uggwá bidiyór mazé onoráre ságotom zanair añí Azizur Rohman. Aijja onoráre deháibar kucíc goijjóm keéngorí góror mazé boiyóre cóhoze kesa amoré asar ba aincí banon zai. Solon tóile cúru gorí. Amor aincí ba asar banaibólla añáráttun foóila di lagibóu kesa am. Ekkán am súloni, añí aijja onoráre deháiyum 1 kezi amor aincí keéngorí banai. Amoré agodi bála gorí dúi fela foribóu. Dúi baade amgín ekkán kula ba tálit luwa foribóu. Erfore am iín súla foribóu, súliyóne abar gom gorí dúi fela foribóu uggúa uggúa. Dúibar fore ekkána dhoóñr dhoóñr gorí haça foribóu, zaáte fúai baade niyom onuzayi táke. Haça céc óile ekkán di raká foribóu, rakí baade hálka óloitor guri diyóre maká foribóu, zaáte ekkána óloidda rong aiyé. Maká óile ekkánor lói arekkán nobazé fán bilai diya foribóu, zaáte hára fúai zagói. Yárfore añáráttun roit fore de einla zaga saiyóre fúat diya foribóu. Erimma gorí 7 óite 10 din moto fúai luwa foribóu. Fúai baade añáráttun lagibóu uggúa dekci ebong uggúa báiñso ba uggúa fénno. Dekci edde fénno loi baade dekcir mazé olfo gorí faní loi fúana amgín raká foribóu. Amgín dúi felaibólla hoñsori hoñsori dúa foribóu, zaáte honó hoñsora táki nozagói. Dúi baade fénno ba zúrit raká foribóu, zaáte faní zori zagói. Yárbaade uggúa foinola dekci loi íbar mazé dúiya amgín luwa foribóu. Luwa céc óile aññí age uggúa dekci loiyí de íbar mazé adá dekci faní di sulat tuli diya foribóu. Yárbaade amwala foinor dekciwá, ei dekciwár uore tuli diya foribóu. Yárfore aññí bidiyót deháidde einla gorí ekkán haní loi sairó mikká bañdí diya foribóu, zaáte báf neeli nozagói. Fúañti yár uoror dekciwá dhákni di gom gorí guri diya foribóu. Guri di baade suláwa zalai diya foribóu. Sulá zalai di baade 15 óite 20 minit raká foribóu, zaáte gom gorí ízi zagói. 15 óite 20 minit ízai baade aññí bidiyót deháidde einla báf uçíle lamai féla foribóu. Lamai baade égin thánda gorát diya foribóu. Thánda óigele bázibólla lagibóu ekkán horaiya. Yárbaade tel diyóre sulá zalai diya foribóu. Yárfore rocúngin gom gorí aññí bidiyót deháidde einla gorí hálka badami rong aiyé fán baza foribóu. Tarfore fiañs, mocólla, óloit foriman moto diyóre bála gorí hocá foribóu. Hocái baade añáráttun amgín asté asté horaiyat uldhai-fuldhai lari diya foribóu, zaáte nun edde fiañs mocóllagín amor mazé bála gorí dhúke. Einla gorí 5 óite 10 minit raká foribóu. Yárfore aññí bidiyót deháidde einla gorí amgín ekkán kula ba tálit loiyóre hálka thánda óibolla raká foribóu. Thánda ói baade añára uggúa boiyomot rakíyum, zaáte nosto ói nozagói. Añáráttun toiri óigiyoi amor aincí ba asar. Onorá einla gorí sailé cóhoze góror mazé banai félait faribán amor aincí ba asar.